Merhaba arkadaşlar, ben Arda. Yanımda Talha var. Bu kanalımızın ilk videosu. Heyecanlıyız. İlk videomuzu Slenderman çekmek istedik. İleriki videolarımızda Clash of Clans ve daha birçok oyunda karşınızda olacağız inşallah. Evet, size şimdi kısaca oyunu anlatayım. Oyundaki amacınız, bir ormana düşmüşsünüz. Bayağı ağaçlık. Ormanda sadece el feneri var elinizde. Bu el feneriyle 8 adet not toplamak zorundasınız. Belli bölgeler var. Bu bölgelerden 8 adet not toplayacaksınız. Ancak bu notları toplamak o kadar da kolay değil. Karşınızda birçok canavar ve yaratık çıkıyor. O canavar ve yaratıkları izleyin ve görün. Evet, başladık şimdi. Gidiyoruz bakalım. Yolu takip edelim. Ormanda kaybolmayalım. Şu an oyun gayet güzel ve iyi gözüküyor. Hiç korku oyunu gibi değil. Ancak ilerleyen zamanlarda not topladıkça siz de göreceksiniz ki oyun bayağı gelecek. Bir not gördüm sanki. Ne yazıyor? Help me yazıyor. Gördüğünüz gibi anında notu aldığımız anda ses değişmeye başladı. Nasıl oyun şimdi başladı. Geliyoruz bakalım. Orada bir araba var sanki. O araba buraya nasıl girdi bilmiyorum. Çünkü ormanın etrafı tel örgülerle çevrili. Oyun ilginç. Enteresan. Orada da bir ev var sanki. Her an çıkabilir. Ses değişti. Eve girebiliyor muyuz acaba? Giremiyoruz maalesef. Buradan not var mı acaba? Bakıyoruz. Maalesef. Evet. İlerliyoruz. Yine yolu takip edelim. Kaybolmayalım ormanda. Orada sanki bir yer daha gözüküyor. Ev gibi bir yer sanki. İlerliyoruz. Garip bir eve geldik. Ev artı şeklinde gibi bir ev. Çatısı garip. Girelim bakalım ne varmış. İçi de fayans döşemişler. Gittik bakalım. Şu an daha korkunç. Her an karşımıza çıkabilir. Sağdan soldan gitsek sola girelim. Labirent gibi mağara. Gerçekten korkutucu. Sesler de artmaya başladı bu arada. Ay, işte bunu söylemek istiyorum size. Evin içinde çıkınca daha bir korkunç oluyor. Slender'ı siz de gördünüz. Birkaç saniye bakınca ölüyorsunuz. Buraya girmişken bir not daha olsun. Burada da yok. Evin içinde kaybolduk. İlerliyoruz. İnşallah bir daha çıkmaz. Evin içinde çok korkunç oluyor. Bura çıkış kapısı galiba. Burası karanlık gözüküyor. Girmesek mi acaba? Bura çıkış kapısı. Çıktık bakalım. Not bulamadık maalesef. İlerliyoruz. Koşarak gidiyorum arkadaşlar. Koşunca el fenerini bıraktığı için karanlık gözükebilir. Koşarak daha hızlı gidiyor. Orada değişik depo var. Su depoları gibi sanki. Burada da olmazsa lazım. Bakacağız. Şu an koşuyorum. Bakalım etrafa. Orada gördüm. Siz de gördünüz arkadaşlar. Ama oyundaki adam görmediği için sıkıntı
gözleri yok ama görebiliyor. Nasıl bir şeyse. Orada ama olsun attık. Orada gördüğünüz gibi birkaç saniyede baksak öleceğiz. Ses değişiyor zaten bakınca. Sizlere kadar geliyordur umarım. Gördüğünüz gibi hiç zırt alıyor oyun sesini. O nasıl bir ses artık? Orada not var sanki. Bir şey parlıyor. Bakalım. Evet, ikinci notu topladık. Garip şekiller çizmiş. Ağacı kendine benzetmiş. Ve ikinci notumuzu aldık. Sesler daha çok gelmeye başladı. Not topladıkça daha sık çıkıyor karşınıza. O yüzden dikkatli olun. Şimdi eve girelim. Eve bir daha bakalım. Orada gördüğünüz gibi bizi takip ediyor, gördüğünüz gibi. Orada ışınlanabildiği için her an çıkabilir karşınıza. O yüzden dikkatli olun. Evin bu tarafına bakmamıştık. Biz de bu tarafa bakalım. Görüyorsunuz. Oyundaki en korkutucu yer bence burası. Evet. Bir not daha bulduk. Leave me alone. Beni yalnız bırak diyor. Gördüğünüz gibi ses bir anda değişti. Ay, karşımıza çıktı. Gördüğünüz gibi. Ay, ölüyorum. Nefeslere geçti. İyice gerildim. Biraz bekleyelim. Ses bir anda değişti. Daha çok gelmeye başladı. Gerçekten. Ay. Maalesef. Maalesef öldük arkadaşlar. Bugün bu bölümde 3 not toplayabildik. İleriki bölümlerde birlikte olacağız. İyi günler, iyi oyunlar.